प्रकृति पूजन क्यों आवश्यक? Nature worship, why necessary? प्रकृति पूजन में श्रद्धा का विस्तार, धरती, अंबर, पर्वत, सृष्टि के सब उपहार, नदियों, वृक्षों, वायु का हो यथोचित मान, सूरज, चांद, तारों को भी अर्पित प्रणाम। वृक्षों का हर पत्ता, सांसों का आधार, पवन की हर लहर में जीवन का सार, जल की मधुर धार, अमृत रस बरसाए, उसकी लय से प्रकृति का संगीत गूंज जाए। धरती का कोमल आंचल हमें अपनाए, ममता भरा ये स्पर्श हर पीड़ा हर जाए। सूरज की किरणों में ऊर्जा का स्रोत, अंधियारों में ये दीप बनता आलोक। नदियां बहती, लिए अमृत की धार, प्रकृति का यह उपहार, जीवन का सार, हर फूल की महक में अनुराग का संदेश, जो हमें सिखाए मिलजुल कर जीना विशेष। आओ सब मिलकर यह संकल्प उठाएं, प्रकृति के प्रति आस्था का दीप जलाएं, हर तत्व का करें मान और उसे सहेजें, एवं संतुलित जीवन का मार्ग अपनाएं। हर तत्व का करें मान और उसे सहेजें, एवं संतुलित जीवन का मार्ग अपनाएं। English translation. In the worship of nature, reverence expands. From earth, sky, mountains, gifts of divine hands. The rivers, the trees, the life-giving breeze. To sun, moon, and stars, we bow with deep ease. Each leaf of the trees holds breath in its care. In every soft gust, life's essence is there. Sweet streams flow like nectar, pure and true. Their rhythm echoes in nature's view. Earth's gentle embrace welcomes us near. Its nurturing touch dispels every fear. Sun's golden rays, the source of light. In darkness, they shine, a beacon bright. Rivers run, with nectarous flow they endow, a gift of life, from nature's vow. Each bloom's fragrance speaks love's own grace, teaching unity in life's embrace. Come, let's pledge with hearts aligned, to kindle the flame of faith refined, honor each element, guard it with care, and find life's harmony everywhere, and find life's harmony everywhere. Thank you all very much. The author of this message is Dr. Vibhash Chandra Jha.